Rero impongo zarashobora kuyiruka, kuko impongo ntizikunda amazi, zigahungira mu mihana y'abenegihugu. Mugabo abakuru b'imitumba bagaca batabaza ati: "Nyaruka, nyaruka, muze mutore iki gikoko," kubera biyumvamwo gukingira ibidukikije icarico. Gaca batubwira ati: "Nimuze mugitora." Aha rero, kubera yari inonde, twaca tuyishira mu muduga, tugaca tuyijana muri Palmeri Igihanga. Ndabaramukije mwebwe mwese muriko murakurikirana ibiganiro vyacu kuri BDUSA Media, nongera ndabaha n'ikaze mu kiganiro Igihe. Igihe ni ikiganiro tubayagira kwihindagurika ry'ibihe. Kuri mikro muri kumwe na Mone ya Mizero, uriko uratuma amajwi n'amasanamu bashikira akaba ari Emmanuel Niyonkuru. Mu kiganiro c'uyu munsi tukaba tuza kubayagira ku ruhongore kama rwa Rusizi, tubifashijwemwo na Sinzohagera Jean Bosco arongoye agace AI. Mu gutangura aha, Sinzohagera Jean Bosco akaba yatanguye atubwira uko urwo ruhongore rwatanguye. Uru ruhongore kama mushitsemwo ni uruhongore rwashinzwe 1980 n'itegeko ry'umukuru w'igihugu Colonel Jean Baptiste Bagaza, ariho bakireya amaparke yarasanzwe ari amatongo y'abenegihugu muri ico gihe. Mugabo ico gihe bamaze kubikreya iyi parke nationale ya Rusizi, leta ica iratanga umuzibukiro ku benegihugu bose bari basanzwe bakorera imirimo muri iyi parke nationale ya Rusizi. Hama muri ico gihe nyene ikiri INCN yatwarirwa mu biro vy'umukuru w'igihugu. Rero bica bagenda birahindagurika. Ubu rero ni OBPE, ntikiri INCN, ni OBPE, Office Burundais pour la protection de l'environnement. Mbega urwo ruhongore rwoba ruherereye he? Umushinga ntahe Sinzohagera arabitwiganira. Uruhongore kama rwa Rusizi rusanzwe ruriba mu burere bubiri. Aha turi muri delta, hariho Palmeraie, ico bipfana ndere na delta, hariho corridor hajya mwabonye twariko turakorera ibikorwa rusange ivyo no munsi, ni corridor iduhuza na secteur Palmeraie hariya mu Rukoko, hariya kuri cimetière Igihanga benshi muzi, mu ntara ya Bujumbura. Mbega ibiratwa mw'urwo ruhongore n'ivyahe? Aha rero ibinyabuzima tuhasanga ni ibihe? Hari abatarahagendera, ndibaza turaza gufata umwanya ngira tuhavisite, tuhagendere kugira ngo muze kuvuga ibyo mwabonye. Ibinyabuzima dusanga muri uru ruhongore kama rwa Rusizi, hariho imvubu. Ni parike iratwamwo imvubu nyinshi cyane. Hakabamwo ingona, ni ingona, haratunze ingona nyinshi cyane. Hakabamwo impongo, hakabamwo inzobe, hakabamwo n'utundi dukoko duto duto, inzoka, amasato, inkwavu, incagwatsi, uruvu, imishana n'utundi dukoko ntarinze kudondagura. Hanyuma hakabamwo n'ibiti, ibiti kama bashobora gukoramwo n'imiti y'ikirundi, hakabamwo n'ibiti birinda amazi. Zone ya Gatumba irakunda guterwa n'amazi ya Rusizi. Mbega iyo parke yoba yashikiriwe n'izo ngorane z'ihindagurika ry'ibihe? Ariko kubera ko aya mazi y'imyuzurira yabaye kuva muri 2000 ngaha mu Gatumba, 2021, 2020, 2023, n'iyi parike twaragize n'ibyago y'ama inondation, y'amazi y'umwuzurira, kuko n'amazi menshi aca muri iyi parike acaca muri côté ya Mushasha ya mbere, Mushasha ya kabiri n'igice ca Gaharawe. Aho rero natwe twarahuye n'ibyago, byaratumye abakozi tudashobora kushikaho twahora dushika kugira ngo ducungere uru ruhongore kama rwa Rusizi. Hanyuma ikindi ca kabiri, ibikoko byarasanzaye, kubera ko duhigwa n'amahirwe ko abanyagatumba benshi basanzwe bazi gukingira ibidukikije icarico. Abanyagatumba benshi nk'abakuru b'imitumba baravyigishijwe. Bararonse uburyo bwo kuja mu manama babereka ibijanye no gukingira ibidukikije ivyo ari byo. Rero impongo zarashobora kuyiruka, kuko impongo ntizikunda amazi, zigahungira mu mihana y'abenegihugu. Mugabo abakuru b'imitumba bagaca batabaza ati: "Nyaruka, nyaruka, muze mutore iki gikoko," kubera biyumvamwo gukingira ibidukikije icari cyo. Gaca batubwira ati: "Nimuze mu gitora." Aha rero, kubera yari inonde, twaca tuyishira mu muduga, tugaca tuyijana muri Palmeraie Igihanga. Hariho n'ibindi bikoko byahuye n'ingorane nk'izo. Imvubu zarasanzaye kubera amazi y'umwuzurire, ingona zirasanzara, zimwe ziraja mu maragine, izindi gushika naho zica aho mwabonye twagiye turazibira kugira ngo zitera mu mihana y'abantu, y'abenegihugu. Urumva ko natwe twahuye n'ivyago. Umukuru w'igihugu cacu Evariste Ndayishimiye ariko aritaho cane igisata ca ba mukerarugendo kugira ngo cinjize amafaranga y'agaciro. Mbega muri urwo ruhongore hoba hakenewe iki? Hanyuma mu gisata c'abarukirarugendo, ni parike muri ino minsi urabona nyenicubahiro umukuru w'igihugu Général Major Evariste Ndayishimiye, iki gisata yagishize mu minwe. Tubonye ubwa mbere na mbere umukuru w'igihugu yitaho gukingira ibidukikije mu Burundi cyane gose. Ni gisata yagisize mu minwe kuko yavuze yuko gikenewe kunagurwa kugira ngo ingenzi, barukirarugendo bagihurumbire, hanyuma leta ihavyaze umusaruro. Ati kubera iki? Nk'iyi parike bwo bwonyene ni parike yarikiye gukorwa, kuko ubwa mbere bwo iri ku mugwa wa ntuzi ubutunzi ngaho i Bujumbura. Ni parike ikwiye kumenyekanishwa kuva ngaha gushika aho mu gisagara ca Bujumbura, aho hari amahoteli, aho hari ikibuga c'indege, bakahashira ama pancartes yereka ibiratwa muri Parc National ya Rusizi. Ati vyogenda gute, bikagenda gute? Iyi parike bwobwo, ibyo twosaba nk'aboza bayifasha, hariho gukora ibarabara, piste principale, iryo barabara mubona abantu bashobora kugendamwo n'amaguru, bakavizita hose, bagashika hose, bakarikora ku buryo abagenda n'amaguru, abagenda n'amakinga, abagenda n'amamoto, abagenda n'imiduga bashobora kuvizita parike yose atangorane n'imwe. Ibyo rero bahakoze vyonatuma na ya mazi atera aja mu mihana y'abenegihugu muri Mushasha ya mbere, Mushasha ya kabiri n'igice ca Gaharawe bitosubira kujayo. Hanyuma hagakorwa neza, hakubakwa. Murabona mu bisanzwe inzu dufise ni za kera, hakubakwa neza ku buryo bwiza bwa kijambere, hakubakwa amabiro, hakubakwa amahoteli y'ingenzi, hakubakwa akabare, kugira ngo barukirarugendo baronke ivyo bashobora gufungura bari ngaha muri parike, canke bakavizita mw'ijoro. Hakubakwa ihoteli hariya, nuko turashoboye kugendayo, hasusurutse, hariho ahantu heza cane hokubakwa ihoteli, barukirarugendo bakinziza amafaranga y'agaciro muri iyi parike, leta ikaronka amahera y'agaciro nk'uko ivyipfuza. Rero muri make nivyo ivyo tubasabye. Tubasabye kuba abambasaderi, abavugizi, mugende mutuvugire, na cyane cyane ba nyakubahwa musanzwe muri bureau ya conseil communal ya commune Mutimbuzi, namwe bashitsi batumire bahire, mutuvugire, musanzwe mushika kure, ijisho ryanyu rishika kure n'ikirenge cyanyu gishika kure, ko ari igisata kikeneye kunagurwa. Iyo ingenzi zibatembereye, ziraronka ikibateramisha? Hariho abatimbo bagira imyimenyerezo ngaha, twabahaye ikibanza. Abo batimbo rero n'abatimbo dukunda cane kandi batuma ingenzi ziryoherwa, mugabo nabone bakaronka ico bashira muri caisse yabo. Bararyosha ibirori kuwa gatandatu no kuwa Mungu. Dukora misi yose. Mbega abagendera urwo ruhongore buba bariha gute? Umushinga ntahe Sinzohagera arabitwiganira. Umurundi avuka ngaha muri zone yacu nziza ya Gatumba tumurihisha amafaranga 2000. Umurundi aja ava aho hiyo i Bujumbura canke ahandi mu zindi ntara z'igihugu ariho 5000. Umunyamahanga asanzwe akorera aha mu gihugu cacu, bakora mu ma ONG, abakorera ngaho mu ma ambassade, ni $10. Iyo adafise ayo mahera ya $10, aca ariha kuri taux ya BRB igezweho uwo munsi. Ariko musanzwe muzi ko ihangiro rya nyiricubahiro umukuru w'igihugu ashaka amafaranga y'agaciro. Hanyuma ubwo bwato mubona ku banyamahanga basanzwe bakorera aha mu gihugu cacu bariha $100. Mugabo si umwe, ni par groupe, ni umunani, harimwo umushoferi hakabamwo n'umu guide. Ni ukuvuga turihisha abo bantu umunani gusa, kuko niyo assurance dufitiye, assurance y'abantu 10, baca bariha $100. Abarundi umunani baca bariha 150 000, tukabatembereza, tukabajana aho mu ruzi Rusizi, tugaca ku ma points d'observation, bakaraba imvubu, bakaraba inyoni mvamakungu, bakaraba ingona. Rero akabirya benshi bakeneye kubona embouchure, aho Rusizi bihurira n'ikiyaga Tanganyika, ugaca ubona ivy'Imana yaremye n'agatangaza. Mu minsi yahera narajanye wahoze arongoye Burundi, président Ntibantunganya, ari kumwe n'abana biwe, aravuga ati: "Imana yaremye ibintu bikomeye cyane gose." Hajya aho inzuzi zibiri zihurira, embouchure, ugaca ubona ingene Rusizi ruca munsi rukabandanya gushika muri Rukuga, ugaca ubona Tanganyika nayo n'ingene ibandanya. Ivy'Imana yaremye n'agatangaza. Rero akabirya rero nuko karibu rero. Aha akaba ariho turangirije ikiganiro cacu, aho twari ko tubayagira ku ruhongore kama rwa Rusizi. Ndabibutse yuko ikiganiro muzoza muragikurikirana ku mbuga zitandukanye, arizo Twitter, Facebook, Instagram na YouTube. Murakoze cyane, mushikire kuranirwa.